Маньпупунёрын эштіс волонтёръяслӧн медводдза смена. Коми, Перым край да Свердловск обласьтысь Войвыв Урал котырӧ пырысьяс бурмӧдісны заповедниклысь туй. Кузьтаыс сылӧн 3 километра. И став эмбурсӧ колӧ вӧлі вайны вертолётъясӧн. 20 километра подӧн вертолётлӧн пуксьӧминсянь. Тадзи быд лун ветлӧны Маньпупунёр дорӧ волонтёръяс. Енэжса лэбачьясӧн татчӧ вайисны матӧ 3 кубометра дӧска. Наысь вӧчасны мозкияс экомаршрутлы. Быд бур вӧчысь новліс матӧ 100 килограмм кыптас. Отсасьӧны и туристъяс. Вы меня просто поражаете. Как вас зовут, добрые люди? Имя? Оля. И откуда? Из Нижнего Новгорода. Так. Мария из Перми. Андрей из Перми. Спасибо вам огромное. Волонтёръяслӧн смена заводитчис лымсянь. Лёк поводдя дырйи пуктісны палаткаяс, дасьтісны сёян. Но войвыв кӧдзыд войяс да номъяс эз повзьӧдлыны волонтёръясӧс. Найӧ пилитісны мозки экотуйлы. И мед эз талявны видзана инъяс. Тропа потрясающая. После шести дней по грязи это, ну, прямо пик цивилизации. Очень нравится, очень комфортно, вот, и безопасно, самое главное. Спасибо большое. Если честно, это просто восторг. Вы такую работу провели. Мне кажется, для туристов сделали какой-то фантастический подарок. Спасибо большое, мы очень благодарны за этот путь, который вы сделали для нас и облегчили нам такой тяжелый многодневный поход. Спасибо большое. Тайӧ смена удитісны и аддзыны Печора ю дорын вертолётлы пуксянін. Нуӧдісны топосъёмка, босьтісны му да ва экология анализъяс могысь.